Social media mazé ekkán ziyán RCPR loi fettek gorí ekkán wepenca ól, wepemu ól gorédde asé. Yían RCPR or ki hóti asé? RCPR haré hóti goijjé? RCPR haré ki goijjé? Haré ki hoiyé? Aññí hoóidde dinna aññí kemp 13 boro ras mitinor mazé ekkuare hoóidi. Añárar RCPR or torfóttu. Aññí hoóidde aññí nize yó fuaibáre nosiní. Fuaibá honnúa aññí honódin añár loi dolaiyé no. Fuaibár loi añár zibonor mazé aññí honódin telifóno nogorí. Íba yó eggúa añárar Ruáingar fua. Ruáinga íte ezzon no, zedún duniyaittú fúrai giyói, cóhid ói giyói, duniyaittú lussanot foóñiccói, bekkúnolla fettún añáráttu eddóilla. Ezzonolla gaa gaa eddóilla no. Toi aziya kessú kessú báiyain de Ruáingar bútore nobuzíyoré RCPR oré etek honó dhákottu lagai farinei saái hoiyóre, baf masainde ekkán kéisar mazé súngosún RCPR or hodin social media mazé nahókkor mazé Allah asé de no nái? Allah nái? Toi aññí nize yó hoóidde añárar RCPR gothón goijjí de, RCPR aiccí de, RCPR gorídde, ze honó uggúa Ruáingar bái, ze honó uggúa Ruáinga honókkan ocánti nofaibállai RCPR ibá gothón goijjí de añára. Ocánti fadde íbaré cántit aníballai RCPR gothón goijjí de. RCPR or torfóttu incálla yar age yó nofa, yá yó nofaibó, muúmikká yó incálla honó ocánti nofade engoríyoré RCPR or organization ibáre incálla solai zaiyum. Toi añárar komiti báiyain ziín asé, ítararé añáttu maa goijjá asé barbar. Onorá yó eçé añárar gurúfor mazé asó de báiyain bicí asó eçé. Mazí báiyain becbák asé. Onorá aññí buáis lamaiyé de buáis ól onorá aziya der bosór man fúni aiccó bekkúne. Aññí honó uggúa báiyoré, honó uggúa Ruáingaye hoctho fade endilla ham RCPR or komiti óle goijjó. Añár honó mitinor mazé onorá fúinno né? Ehóno hoóidde RCPR or komitiye zodi ke honó uggúa báiyoré zodi honó dhákottu ocánti annai cáng gorédde enot dóile, kosóm kúda gorí hoóidde íbaré añára tidhái mollói babu. Pending goré de endilla, endilla payment ene íbaré ar iye goijjúm añára. Kiyólla añárar RCPR or maáni óilde peace, peace and repatriation. Peace hoóde yíanolla añára ibá gothón goijjí hísafor uore cánti befaa foribó, añárar torfóttu honó uggúa bái ocánti nofaa foribó. Háir óuk, zetará goijjé ítarallá dua goríyum, Allaye ítararé hédayet douk. Onorá mazí báiyain aziya cum goijjé hísafor uore ekkána gorí yían hotá hoiyí de endua. Añárar RCPR loi honó sain nogorí yían. Háir, yá to kemp ziyán, kemp zibá asé, zeddúr asé, báfi sailé, age loi yá loi sailé hoddúr bec kom óiye kemp? Cótkara 80 percent, 90 percent no? Bútore bútore bout táibo. Bútore bútore asé de endilla mamala iín. Arkanor mazé faramot, ekkán farat no accíl. Eçé ho farar, ho thoónor manúic kemot. Maundaw, Busidong, Yadidong, Punajuwe, Cóuto, Sittwe, Mimiya, éilla éilla, becar homori, Pouto, becar hom, bicí thoónor manúic eçé nái. Ei hísafor uore e zagar mazé e hát gana, e hát gana ódde iín, iín bólke sailé yíantu Bangladecór geramot neeli sóiya, ekkán geramor farar mazé yáttu aró bout bicí ó. Náki noór? Yá cánti óite óite yát, yá hoddúr ói giyói, góra zibá asé íba faní furai giyói. Yá baade faní dilé faní ki ói zaibói? Bái zaibói de. Eddúr ói giyói cánti Allar rahámot. Bout dhoilla mamala ól sole asé, zeddúr fari eddúr ínoré añára ki gorír? E mamala ín hár loi asé, hon loi, hontú hondilla onorá to zano. Hontarar loi, ítarar loi, ítarar manúic ól eçé aññí buá garé rakí dine dinbór. Ei folana zagat en, ehón dhak, ehón gor, ehón gor, ehón gor, ehón gor. Dine din, raite rait, gúm zai no fari, no fari, gúm zai no fari, no fari, biyaram ekkuare ói giyói diya hók. Endilla mazé aij foijjonto así. Aziya ratiya kemp 14ttú añárar, añár bái, boro bái Hamid báiye aziya fún dil, añáttu ocúk gas dóri zagói, aññí fún ín hoói no fari. Éçe bóle ódode mani ondilla ari. Rait din, raitor 12 uggúa baze fán nas gan dhúl bazana bailé manúic ól ki gúm zai farer niya? Bon no gorédde bóle. Toi bon gorá, añára kemore nirafot raká hoóde yían, onorá, onorár fúañti aññí sáti boni fariyum de. Onorár fúañti añárar RCPR or komiti zetará asé, ítara sáti boni faribó de. Yíanor zimma har? Kemor zimma óilde onorár. Onoráre mazí hoiyóre sorkarottú thaiya uain kéng goijjé de mazí. Sab mazí asé de bariyó thaiya uain kéng goijjé de mazí. Ful tu ful pawar asé de onoráttu. Pawar ín oinno honikka no dilé, incállah, añárar torfóttu onoráre diyé ín pawar. Añára Ruáingga uggúa organization, añára Ruáinggar ham gorír, Ruáinggar ham gorír hísabe añáráttu uggúa pawar nái, koumor ham gorír de hísabe uore, oinno gín eró na onorá. Añáráttu nái pawar uggúa, koumoré cánti nirafot rakíbolla. Ei hísabe uore añárar torfóttu to onorálla ki asé? Onorálla loille loille añárar torfóttu to diya asé. Ei hísabe uore, ó báiyain, itarar loi maramari, haçahaçi, dóradóri ziyán de, yían ekkán añáre di rakó na. Yían hoctho failé aññí ezzone yían loi faiyé na. Yían zettót onorár hotá no soribó, onorár maná zettót no manibó, yíanor hotá onorá óiye de yían añáre hoó. Yían aññí zebábe fari ebábe yían incállah zaré ziyót buzáiyoré zendilla gorá uore éilla cíddanto loiyum. Nas gan dhul bazana ziín asé kemot soler, ín honó añáre onorá tulí dilé añálla zobor ekká bicí no óibo? Bicí no óibo? Ei hísabe uore añára ekkána gorí sai, hín zettór mazé kem, yían zettór mazé kem, ekkán góror mazé zodi kiyé behuda ham gorédde enot dóile, eçá hottú 1000, eçá hottú 1000, eçá hottú 1000, ebbe 200 200 dóro. Bepawon ze eçá hottú 200 200 manúic dóro, 800 no óibo? Usón ba din baile hoiddé aññí. Maik baile to homot 20,000, 30,000 maincólla hoctho ór. Són baile homot 1000 maincólla hoctho no ór. Toi éçe mazé biyaraimma uggúa manúic asé, bos óiye de manúic. Íbattú ódor ókkan cóoito mon no hoór. Íbar uore zaiyóre zodi kiyé aró zodi gozob ekkán dergói de enot dóile, manúiccúa kessú thaim íballa mumikká tákileyó, uánor ocánti loiyóre íbar thaim yían táker ná ar. Íba toratori duniyar uottú fúrai zargói de en noór. Toi yían añára Ruáingga hísabe uore, añára bekkún ek koum hísabe uore, ól kemor mazé onorá só, ehón honó kemor mazé maikor dó asé né? Manúice ekka ekka cánti far né bicí far? Toi ziín nas gan dhul bazana kemor mazé soler, híinoré bondó goríbar zimma óilde onorár. Onoráre zodi kiyé honikka honódha hottú yíanor mazé oinno ekkán paba tún gorí óre zodi gorédde enot dóile onorá Allar waste añárar loi cíyar goró. Yían añára ki gorír? Yían aññí ehón onoráre 15 minitor bútore incállah, summa incállah agelar metai hoiddé yían aññí cíddanto aññí loiyum yían. Allar waste aññí onoráre ó báiyain hát zur gorí añár torfóttu aññí maf saiyóre rikuwes gorídde onorá ekka kemore, zettót yían añárar zaga noó, añára zettót bicí manúic, añára zettót bec manúic, añárar koum zettót, ó báiyain, nizottúno asé zerfuain, nizottúno asé morotfuain. Hóraf fanoré dekíle aró hóraf bec noóibo né? Kem hísabe uore hoiddé zodi farat óito, ekkán górot dile hoñttan 20án góre dekí dóde noóile. Yían to eçé ekkuare 5000e dekír. Étolla yíanoré ekka bekkúne yíanottú ekka basi tákiyum. Eçé hottú RCPR komiti aññí ek kemottu ezzon duzonor dóre dhakí. Bohu komiti ól. Onorá yó RCPR komiti to foittó báiyain. Mazí asó de yían taggenda. Oinno faáñdor bekkún onorá komiti noó. Eçé komiti nái. Komiti ibáre fosón nogoríyoré notáileyó bicí hom táibo. Aññí zeddúr zaníri. Montor ibá gothón goijjó de onorá. Ibáre zodi onorá thifai norakór, énot dóile. Ibá thifai raká añáttu ekka ekka gunári onno bicí ór. Ó báiyain, ekkená gorí hoó na onora. Ettór uggúa organization, ettór ekkán officially ham. Edin Ruáingar RCPR or ham ín gorí zaite, eçé hodún budget laibó. Onora ekka ekka sinta goró, sinta goró né yíanor babude? Eé? Hodún budget laibó. Toi Allaye gorí dibou, Allaye doiya. Honóggua Ruáingar fuain, honóggua dec bidecóttu e organization or mazé de asé ekkená gorí zai 500 thiañ ekká modot gorí ana. Honó insánor fua honó asé né eçé? Te aziya edin mehénnot gorí, ratiya gúm no zar, dinotó dine din bór endilla, foittó din endilla boiçóka. Endilla gorí gorí zodi zibon mar endilla zargói de enot dóile, nizottú thiañr bunda yó, bunda bunda hóssa ói zargói dóile, éçe mazé yó zodi edin ocánti faidde enot dóile, yián ki bála ór náki gom ór? Toi aññí buzídde Allaye dóribo onoráre. RCPR ibá tuilló de onorá, organization ibá kúilló de onorá, onorá ibár cánti nirafot ziyán asé yían, hoçé bútore de yían onorá hoói faro. Yían añáttu hoó no foribó, bólke añáttu baré bec buzó de báiyain onorá. Eçé uggúa báiyoré bari uggúa maille honóggua Ruáingar bútottu kiyólla bari maijjós hoóiyoré fusár loi faredde manúic eçé duniyait nái. Onorá yían hoói faro né ende? Fusár lonné honikka? Ó báiyain, soó na. Fúnnu harí loiyóre duñr diyé. Fún íba hone logiyói dé? Kiyólla logiyói dé? Honikka eggúa yar agottú fusár loi faijjíl né? Toi kemp yá ekka ekka gom óiye né bicí gom óiye? Gom yíanoré añára ki thifai rakíle bála óibo náki eri di félaile bála óibo? Thifai rakíle bála óile yíanor mazé onoráttu sát dile gom óibo né nodile gom óibo? Yíanoré, yíanor mazé onorá kelíyarle sát dile yían thifi táibo, hotá baçí. Onorá age zendilla goijjíla yáttu aró mozbut gorí dóra foribó. Noóile uggúa hén madi báiyoré fún maille íbaye nofúne fangori tákile, ekkán hotá hoilé yíano nozane fangori tákile, nizottú thiañ hóssa gorí gorí inki zibon bór goríto mone hoibó né? Inki ibá ki durot rakíto mone hoibó né ar? Toi RCPR ibá óilde, aññí Dil Muhámmodor RCPR noó. Eçé añár honó kessú nái. Onoráttu zeddúr hók asé, añáttun eddúr hók asé de yíanot, zaga yíanot. Añáttu onoráttu baré bec nái hók. Etólla ibáre thifai rakíle onorá zendilla sát diba, onorá zeddúr diba, aññí eddúr sát dile, en ibá thifi tákibo de. Aññí ga ga sát diyát tákidde, en ódde óile ibá thifi notáibo. Ibá thifi notóon mani, ende nobuzédde ítara, aññí hoóidde yáttu baré bec buzíle buzók goi, baire ze honó báiyain ende, mondor aññí zeddúr buzír, RCPR ibá zodi aziya zodi ki RCPR kemor mazé ham nogorí sai, óito fare aiyédde háilla boóut dhoilla bodhoilla ói zaigói fare. Onorá keén buzó hoói no fari yían? Onorá ki hoó yíanot? Náki eddúror mazé dode eddúrot táa zaibo buli tháro? Onorá nodohódde. Onorá hoói no farodde báiyain, kessú kessú mazi báiyain ende zanibó. Dine homor mazé 50cán, 50cán ocánti ólor ham ól eçé cánti gorí diya foré. Óile